Yuni gotukumnya kawika ase gwadi yabo gusase bunge ya Masige ese gwadi ya Masige West abwa somo MCA Jacob Bagaka omujuma nyekani nga mapema mbya Jacob gakwanikya ubwagachibwe chipara ase egwadi yaye kagutumika riba gerio liganya Jacob gakomochia igati abantu ababete ekegocha chingaki epara yali kunyara kobage kuruguru asensemeyo nagoteba nere bya Jacob bakobwateri chikoria Kenya onyoli pare yo yabwate amamocho una injire ya moyo kwenekya muna ekatiba ya Kenya neskire waigo abananchi baringe amono mo MCA yo ngwamwakirite mbya mono nabo igo kumwakira mbya mono umugavana County ya Kisii Paul Simba arati kubwatikana amo no kwenekia amagendera guchi ase abantu ao bari ase binyoro ao ime county ya Kisii twachakire kwigole para ekurwo mosasa yagenda paka musaria epaleye yabereke gochanda abana boda boda sana nechigari chichiweta kuruga igasenge nchoko yechae asenge nchoko yemete usamangana ekogoto kuroche galia yabere itaigwete gasenga kientambe nonyekerueta asa yakurukunga gagetore bochitendere lakini gekubwatania abantu babo chitendere yabwatana abantu ba Masige igongero mubaga olio gwetia abantu bakuru machoge naba basiba minto abantu mulega mo ketene pale na rosiwe igona mbemo ntete gwakero mugaba no ito Paul Simba tingambu ya mono asogo twentera magandra gaiga no kubwatirana kwana no mweshimo paradiso kango mweshimo paradiso na baba gaiga batna bwata matanga mumuro mwabona asirete mambi yakoeniwa igonta twakera abantu ba minto ngombu ya mono asogo tenena na magendero bono mambia kere para cha kule munekera gitekeiga umuntu naro chitagaiga niwete ngacha ne chisara ne chibeti nga parte koraki temwa nga mwanje wole parte temwa aba muraba abana basacha ne ngene nganto bwategesa kwekiya e bate na batanga weketura gitere me egera batu arobo sombi go sobo kole bole buya igonta te kuba bakasana abana boda boda bo musa na bari bari yanchaga asogo te nibi atara byeno byonse egere pale etrakte mwanyiro bolendi me konya abantu bonse pate go konya monto mo so mucho yomo ige konya abantu bonse ngutuka ko ngumbu ari sanga njeche yasinya gweta ngo egoro mo customer ko roire mo saria wasinya gweta ne pigipigi chipigipigi cheno mo antebire kama ko rosi mutumia chibasa chinyinge kora chinkole chikortaki chichira saiga ekeki mbura pare te gweteka pakandiro abege tu gasibe kwa matoke osna bono bono ntagete ko tebango montorio ko tanga na bwate problem ne pare ene pare abero kurtu iburtu anyote kero onya kabwate problem echane nero agende gari ya court anyole court order ndio kirate ninyo ko muwe para lakini amna mwanya bantu kuboka kurubugo ochiche otenye pare ko mye serikali bantu mba wanja bantu mje tenye paboli igatori no mogoko monene ngencho ye para ito yo mosaria kwa gachu wetero mu o Masige oyo minto Jacob Bagaka mbu yamono kwa nyachandira abamuraba ito bechi pigipigi gocha korwo mosasa gochibo basi so ntuto ko taba mandro yamono kama na simbati atoko enda koigora chi kaibu ememo ko na sago seseni e nyachandira abana baito epigipigi ko enda gochimoino toko jigotimo katwata lakini kolega asiene kwa kolire rengija engo ire ngambya mono twarorira magenda yo gukumya epa nyako bage gotusumbwa sama tukata mange intu na bagandi chipipi etogo chitwacha ndeka mona singe nchoko bogoli